بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، حضرات المحترمين، para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pimpinan lembaga-lembaga pendidikan Islam sè hadir è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, tanpa terkecuali, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi, malar moghâ sadhâjâna èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah. Sè molja Ketua Panitia Penyelenggara Malam Pengajian Umum yang diprakarsai oleh pengurus Rukun Kifayah sè èseppowè sareng Kiai Abdul Muhit, tor kerjasama sareng sadhâjâ para pemuda sè malar moghâ dhâddhiyâ papangghiyân sè barokah. Sè molja para pejabat pemerintah, Forkopimka dari Kecamatan Waru, khususèpon seppona dhisa, Bapak Kepala Dhisa, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, salah sèttong wakil kita di DPRD Pamekasan yang hadir, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, è pertengahan Sofar, hampir memasuki bulan Rabiul Awal, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ malem arè mangkèn dipertemukan nèng sèttong majlis yang insyaallah penuh barokah. Karna dhân kaulâ ghellâ' ta' nyangka sama sakalè acara ka'dinto, acara bhâkal cè' rammèna kadhi samangkèn. Luar biasa, malar moghâ sadhâjâna kèngènga rahmat bân ridha dâri Allah. Bân acara ka'dinto ternyata tidak begitu lama direncanakan. Haji Azim ka'dinto ka compo' 20 hari yang lalu. Pas ka'dinto nyo'on tangghâl ka dhân kaulâ, nyo'on pangajiân bilâ saos sè bisa'a. Pas kalerressan, dhân kaulâ èonjhâng sareng Ikatan Keluarga Madura bagian Bangkalan è Jakarta, kaangghuy ngèssè pangajiân nèng Masjid At-Tin è Jakarta. Ternyata saampon ngajuwaghi ijin dâ' ka kepolisian, ditolak oleh Polda Metro Jaya, bân ternyata gagal. Alhamdulillah, ngalto' ka ka'ento. Burung dâri Jakarta ngalto' ka bâru. Ghulâ cè' bhungana, alhamdulillah, polana semma'an. Èngghi polana semma'an, bân dhân ghulâ ta' patè lesso. Malar moghâ ter-terrosa sambhung dhunnya akhèrat. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, malem mangkèn ka'dinto acara digagas sareng sèttong organisasi kemasyarakatan, walaupun tidak terdaftar nèng Kementerian Agama, tapè ka'dinto ampon turun-temurun molaè lambâ' rukun kamatiyan, malem Jum'atan, malem Sennènan, malem Selasaan, panèka bâdâ. Èngghi napa bhunten? Napa èssèna? Tahlil. Napa èssèna? Parnyo'onan kaangghuy para bângaseppo. Nèka molaè lambâ'. Panjhennengngan molaè ghi' ta' lahir, mungkin panèka jhât la bâdâ. Kèng mungkin untuk rukun kamatiyan sè èpimpin sareng Kè Muhit, ka'dinto walaupun ghi' buru bâdâ, tapè ka'dinto alanjuttaghin dâri pa-ponapa sè èlampa'aghi para sesepuh-sesepuh. Para rabu, bâdâ sèttong kètab. Kaulâ pernah mangghi neng Syarah Al-Yaqutin Nafis. È dâlem kètab ka'dinto èsebbhut, "La yurjan nuhudhu li ummatin la madhiya laha." Tidak bisa diharap berkembang, baik secara kuantitas maupun secara kualitas. Satu umat itu peradabannya tidak akan mungkin berkembang bila umat ka'dinto ta' negghu'i lalampan saseppo-saseppo. Sèra saos, orèng bhâru bârâ', bhâru tèmor. Mon lalampan seppona ka'dinto ampon èdinggallaghi, ka'dinto sèttong tandhâ sebuah peradaban itu, kampong panèka, dhisa panèka tidak akan pernah berkembang. Aponapa pesantren ka'dinto para rabu sampè' samangkèn ma' ta' lem obus? Pesantren ka'dinto jân bânnya' sè anyar, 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 èngghi? Jân bânnya', bânnè jân tadâ', jân bânnya'. È bhâru bârâ' bâdâ pesantren anyar, anyar, anyar. Anapa ma' ta' lem tadâ'? Karena prinsip pesantren molaè lambâ' sampè' kiamat korang saarè pola ghu'-lagghu'. Ka'dinto ta' kèra aobâ. Napa? Al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Memelihara tradisi-tradisi seppo-seppo, lalampan seppo-seppo dipelihara, ètegghu'na, ta' èbâ'-obâ'â, tapè mon bâdâ sè nyar-anyar, peradaban anyar, budaya anyar, èkala'a, kor lebbi bhâghus. Mon ghi' bhâghusân salambâ', pagghun salambâ' sè èkala'. Allahumma sholli ala Muhammad. Tahlilan, malem Jum'atan, rukun kifayaan, panèka la ta' bisa èobâ. Makè èobâ jân bânnya'. Jhâ' makè bâdâ corona pagghun. Mon è compo' pagghun malem Jum'atan, dâ' notopa para rabu, makè la bâdâ kabhâr jân bâdâ corona pagghun. Ada apa? Padahal ta' èberri' dhâ'âr mon è compo' panèka, cokop ghun kopi nè'-kènè' kadhâ' panèka. Nèka la para' rajâ'â ghâllu. Cangkèr kènè' ka'dissa', cangkèr kènè' pas ghi' èberri' jhâjhân sèttong. Nèka mon bâdâ jhâjhân. Adâ', dâ' napa. Kèng mon teppa' ka dhaèra dâjâ pola mè' kèng bâdâ jhâjhân. Sabâb mon rèng dâjâ ka'dinto polana pen-open orèngnga. Kan jhât bâ'-lambâ' laèn potongan ampon. Malar moghâ ter lambâ' terros. Kèng mon rèng lambâ' biyasana maso' sowarghâ, amin. È ka'emma toman nemmonè pangajiân empèyan dâlâ èberri' dâlâ bânnya' nganè kepah kapè sè ènom arèya. Jhâ' iyâ paghenna' bânnè' na' kadhâriyâ. Tarèng wah neng kafe engko' rèya. Tapè dhâri poko'an ghulâ, orèng bhâru bârâ' panèka dhâri panganggheppa, ghulâ ngarghâi. Iyâ pagghun sè ènom apa? Iyâ pagghun aèng. Oh, iyâ, nè'-na' bâdâ, anu bâdâ kabbhi. Iyâ, la dinah, mon cè' ta' tarèman, pabâdhi marèn pas pakèbâ ka motor. Jhâ' ghulâ padâ pangangghep kèya, nè. Pon, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Dhân ghulâ kèng matora, nèka masalah rukun kifayah ghâllu, saporana-saporana. Nanti ghulâ akan membahas laèn. Karena pajhât sala anggotana bân sè mabâdâ la kan rukun kifayah. Iyâ, dinah, jhâ' dhi-seddhi ghâllu. Sè laèn minggir ghâllu. Nèka sè andi' rukun kifayah ghâllu, mon sampèyan ta' rèng ghun hadir. Nèka ghulâ matora Kè Muhit, ma' pahalir po' è bâbâ Kè Muhit. Nèng yettas, Kè, panjhennengngan kèyaèna napa nèka, Bapak? Ma' bâdâ kèyaè pahalir po' è bâbâ. Teppa' ka sè cè' sabbhâr kèyaèna, kan. Allahu Akbar. Para rabu, rukun kifayah panèka napa'a bhâi jam'iyah sè bâdâ è masyarakat-masyarakat. Nèka sè ampo abunto' tèkos, istilana rèng Madhurâ ampo abunto' tèkos, jhân kènè', jhân kènè', jhân kènè', jhân tadâ', jhân tadâ', jhân tadâ', ghuru abunto' tèkos nyamana. Ka'dissa' para rabu sè èkatokar dhâng-kadhâng ghun masalah hidangan, bhender? Mon sè soghi, pas ngabbhiyâghin. Cèthak embi'. Arèya. Mon pangajiân kadhâng nèka ta' napa, mon ghi' buru jhâ' kabbhi bâdâna. Cèthak embi' kodhu pas kabhuru sè molèya. Èngghi la cora' la kecceng ka tas-tas panèka kaulâ ghi. Ka'dinto para rabu, ampon. Kaulâ bân panjhennengngan semata-mata entar ka rukun kematian, rukun kematian malem Selasaan, malem Jum'atan, semata-mata kèng abâ' terro menjalin silaturrahim sè samangkèn ampon molaè tergerus sedikit demi sedikit. Ghellâ' non. Samangkèn nèka sè mateppa'a kaluwarga lebbi bânnya', lebbi sakonè' katèmbhâng sè marosaka kaluwarga. Sè marosaka la lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a. Bhender? Kèra-kèra ponapa sè marosaka? Sè jelas pon mangkèn ka'dinto status sosial. Apa status sosial? Bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn. Sè soghi, sè mèskèn, andi' la-bhâlâ makè soghi pon pas mèskèn. Laèn pon. Sè mèskèn la todus entar ka sè soghi, tako' èsangghu ngènjhâma pèssè. Padahal jhâ' sakèng bherri' ngènjhâm, iyâ padâ endâ' kèya. Sè soghi la ta' endâ' entar ka la-bhâlâ sè mèskèn, anapa, can? Ta' level. Maaf, maaf. Maaf, maaf, pompong bâdâ, pompong ghulâ bâdâ kanto. Maaf, ghi. Soghi ka'dinto ca'èpon Syekh Qurtubi neng dâlem kètab Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Nalèkana ama'naè, "Innama matsalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'." Orèng odi' neng è dhunnya ka'dinto padâ bân aèng sè toron dâri attas langngè'. Aponapa para rabu ma' dhunnya nèka padâ bân aèng? Nèka aèng Aqua nè, anè, Aqua ongghu nèka. Biyasana makè bânnè Aqua, mon rèng Madhurâ pas nyamaè Aqua. Sè pentèng la aèng bhutolan. Aqua nèka. Aèng nèka sifat aèng ponapa? "Li'annal ma'a la yastaqirru fi maudhi'in." Aèng nèka ta' toman neng-enneng neng sèttong kennengngan. Nèka asalla dâri sombher. Mangkèn la ngallè ka bhutol. Nèka la ngallè ka gellas. Marèna ngallè ka colon ghulâ. Dhâggi' ngallè ka jeddhing. Dhâddhi aèng nèka ta' toman neng-enneng neng sèttong kennengngan. Makè dhunnya sapanèka, adâ' carètana dhunnya nèka èpako. Adâ'. Rèng bhâru bârâ' palèng pas ngoca', "Aro lambâ' mèskèn, ro." Satèya, jhurâghân, la. "Aro lambâ' jhurâghân, ro." Satèya, manol. Paham, ghi? Napa polè pas bâdâ caca, bâdâ bhânta? Setiap masa sudah ada orangnya, setiap orang sudah ada masa. Èngghi. Ghulâ mangkèn nèka èonjhâng bân sampèyan. 3-4 taon la ta' kapaju la. Nah, iyâ la buktèyaghi. Ta' la biyasa, anyar, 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 terkenal, terkenal, viral, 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 tompes pon. La biyasa, zaman nga' nèka pon ta' bisa pon. Dan saya paham. Saya paham. Artinya itu harus dipersiapkan neng dâlem atè. Mangkèn parappa'na viral. Oh, boh, kajâ neng YouTube, oh, boh, cer-kalacer. Waduh, ghâbây status Facebook, ghâbây status anu, waduh, magawat. Mon ghulâ ta' gawat sakalè. Ghulâ paham. Ellu 3 taon, 4 taon aghi'. Ta' kèra adâ' la. Palèng pas ngoca', "Ya' sè anyar polè." Karena manossa panèka anyar, pagghun lebur ka bhârâng sè anyar. Andi' mobil anyar. Ghu'-lagghu' kalowar sè anyar polè, la terro ka sè anyar. Bhender? Andi' binè', iyâ ghâllu ra. Iyâ ghâllu saporan, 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 ju. Jhâ' andi' pas pegghel ka ghulâ sampèyan. Heeh. Ah, iyâ pagghun terro ka sè anyar polè. Ta' osa, ta' osa lèng-èlèng ka to'on, la biyasa, na. La biyasa. Ghuruna Maninong nèka, bândhi' ghuru nèka è Sidogiri, asmana Ki Mas Karim Thoyyib Sidogiri. Ki Mas Karim Thoyyib Sidogiri nèka pernah adhâbu sanèka. Rèng lakè' sapa bhâi, kan berarti padâ bân ghulâ berarti. Iyâ jhâ' ghulâ lakè' kèya. Makè panèka, panèka, nè. Makè tè saktè nèka pagghun padâ lakè' kèya. Ghuru è bâbâ ghuru lakè' kèya. Sampèyan padâ lakè' kèya, bhender. Ghulâ ta' bânta ka sampèyan, bânta ka nèka. Nèka kè'-lakè' nèka kabbhi nèka tamaso' ghulâ sè lakè' panèka, dhâbuna Ki Mas Karim Thoyyib Sidogiri, sapa'a bhâi mon rèng lakè', ajâriyâ pagghun lèburân ka rèng binè' sè bâdâ è lowarra roma katèmbhâng bâdâ è dâlem roma. Dârma, dârma. Setuju? Setuju. Nang-nang jhâ' dipegghel, setuju. Anapa polè? Anapa polè? Dhâbuna Ki Mas Karim Thoyyib Sidogiri, polana rèng binè' sè bâdâ neng dâlem roma ghâruwa la kennengnganna ghânjhârân. Dhinèng rèng binè' sè bâdâ è lowarra roma ghâruwa bânnè kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi, rèng binè' sè bâdâ è dâlem roma la kennengnganna ghânjhârân, la ta' ètolongè bân sètan. Mènabi rèng binè' sè bâdâ è lowarra roma ghâruwa bânnè kennengnganna ghânjhârân, ètolongè bân sètan, èparaddhin ka matana rèng lakè'. Jhâ' ongghuwân la, Ka'. Èbâsa-bâsaghi bân ghulâ jhâ' aghâleddhek la, Ka'. Apa, ba' ellu' ra. Ayo. Jhâ' no-mano. Empèyan pas ngoca' rèng bhâru, "Ghulâ, ghi, ghulâ makè bâdâ rèng binè' raddhin, ghulâ ta' terro sakalè." Suntik ta' bârâs jârèya. Tapi, apa polè ghun rèng bhâru bârâ' jhâ' wat-magawat. Nabi Muhammad ngakonè hadis jelas, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." Tello' è dhunnya rè sè èkaleburi sèngko'. Nomer sèttong napa? Nèngaghi. An-nisa, nomer tong rèng binè'. Nabi ngako. Mon pettowa. Ngoca' tandhâ ka rèng binè', "Dhu dâ' emma, Nom, ta' seppur keppè, Nom." Wattib, om-ro'oman. Polè, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah," khoso' è dâlem asholat. Ghânèka bur-leburna Kanjeng Nabi. Polè bâbâ'ân panèka. Maka ghulâ mangkèn, ya, mangkèn ghulâ urusanna bân nèka, pon. Neng-neng, pon, aroko'. Wahai para wanita, karena orèng binè' sè bâdâ è dâlem roma lè ta' ètolongè bân sètan, sè bâdâ nèng è lowarra roma nèka la ètolongè bân sètan, maka sè bâdâ nèng dâlem roma kodhu pacè' pènter adhândhân dâ' remma sè lakè' sè lebur terros. Pelayanan ditingkatkan. Bongko. Aduh, jhâ' kabbhi bâdâ. Abâ' parappa'na bhuto. Ayo, Lè', laghunana. La ta' tao jhâ' rèng lesso apa. Ba, apa rèya? Hei, èdingngaghi. "Idza da'a rajulun imra'atahu ila firasyihi, fa abat an taji'a ilaihi, fa bata ghadbana 'alaiha, la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Bilâ bâdâ orèng lakè' bhuto ka rèng binè' kaangghuy tèdung, pas sè binè' pas ta' endâ', sampè' sè lakè' dâlâ peggel. Orèng binè' sè aghâ' ghânèka èlaknat bân malaèkat sampè' maso' ghu-lagghu. Hina. Dina. Dâgghi' empèyan pas ngoca' empèyan ka sè binè', "Èlaknat apa enjâ'?" Ya. Pas sampèyan pas ngoca', "Oh, berarti Islam ini ndak adil." Can sapa jadi hadis sahih? Congo' la, mon tao ka hadis. Sahih ghânèka. Oh, berarti ndak adil. Bukan tidak adil. Islam itu paham faktor psikologi. Islam itu paham faktor psikologi kejiwaan. Rèng lakè' nè nafsun bân rèng binè' ta' padâ. Mon rèng lakè' nafsun padâ bân nèka nè. Bilâ ècoppaghi odi', bilâ èdhâbu' matè. Apa mara kok padâ lakè' ghi? Mon rèng binè' padâ bân apa? Setrikaan. Bilâ ècoppaghi, adâ' cellep. Antos 5 mennit, 10 mennit. Potton. Dhâbu', pagghun potton. Kan bânnya' rèng binè' pas ngoca' sanèka, "Ghun dâ' iyâ?" Yâ, dinah ma' ngonjhâng engko'. Sèngko' ta' mènta onjhâng. Saporana ma' dâ' iyâ, Kèyaè. Sampèyan ma' ngonjhâng engko'. Para rabu sè bhunten. Lanjut. Gimana? Cocok. Aduh, cocok can binè'an, wa, ya Allah. Para rabu sè bhunten kaulâ molja'aghi, dâri ka'dinto kaulâ mènta tolong dâ' ka sadhâjâ anggota rukun kifayah sè èpimpin sareng Kèyaè Abdul Muhit, ka'dinto tolong ditingkatkan, mon parlo rapatkan barisan pacè' bhâjângnga, malar moghâ rèng seppona dâri sapora. Napa polè mon kèng mondhudhâ? Dhâbuna santrèna Habib Zain bin Ibrahim bin Sumait, ka'dinto pottrana Habib Hasan Baharun, santrèna Habib Zain, sè ngarang kètab Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah, ka'dinto mondhut anokil dâri dhâbuna Habib Ahmad bin Zain Ibrahim bin Sumait, adhâbu, "Sapa orèng sè peduli," saya ulang, "sapa orèng sè peduli." Peduli ka pasèra? Peduli ka bângaseppo, bângaseppona èdu'aaghi terros, èsadhâkaaghi terros. Maka nalèkana orèng jârèya ghu'-lagghu' matè, èsadhiyâ'aghi kèya bân Allah ka orèng sè peduli ka orèng jârèya. Nah, nèka nyamana hukum sebab akibat. Mangkana mon alako nèng è alam dhunnya ngastètè karna bâdâ hukum sebab akibat. Kèng bân ghulâ bân sampèyan èpabengngis paèkoca' hukum karma. Contona, apa ada dalam agama hukum karma? Secara, maaf, secara tersurat tidak ada, tapi secara tersirat ada. Ayo, kita buka hadisnya. "Man la yarham la yurham. Sapa orèng, hadis sahih. Sapa orèng sè ta' bellas ka orèng, maka orèng jârèya ta' kèra èkabellasè kèya. Mangkat dâri napa hadis panèka? Bâdâ orèng dhimèn ka'dinto sahabat, nalèkana ngoladhi Kanjeng Nabi nyèyom kompoy. Kan mon kompoy kan sè nyememba kan pagghun èkasayang, èngasayang ta' ghi. Lebbi sayang bân ka ana' mon ka kompoy panèka. Kan bânnya' emba èpatoro'è kompoy. Kèng emba-emba tèghâl sampèyan makè èpatoro'è kompoy jhâ' peggel. Sampèyan bânnya' manfaatta. Anapa? Karna mon èpatoro'è kompoy bisa ngaterraghi kompoy ka sakola'an. Bilâ ngaterraghi kompoy ka sakola'an, pas bisa ngapallaghi doa sebelum makan, do, yu. Allah. Kompa adâ, iyâ, kompoy kiri. Baca du'an ghâllu. Èbaca bân kompoy, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Emban pas nganga ta' maca. Ètegghur bân kompoy, "Ma' ghun engko' bâ sè soro maca. Mon bân ma' ta' maca, pas ngoca' sè emba, arowa du'an na'-kana' TK. Engko' la towa." Dhi-budhina kompoy pas adhângnga ka attas, "Ya Allah, bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a." Ana'na ollè 5 taon dâteng, Pak. Pala poko' eppan bân embun, pèssèrè, pèssèrè. Sanèka nèka Juanda, alhamdulillah, la ngemban polè. Pangoca' can embun, patoro' polè rè, Pak. La cermet pangoca' ka ana'na, terros dâ' iyâ, Na', iyâ, aterna' malolo. San la dhâddhi terraghi polè. Iyâ la dinana, sambi ma' andi' kompoy. Pon, lanjut ghi.